Nii, tere hommikus, sõbrad, väikene karjase kohv, enne kui kirikusse minna. Ma loodan, et enamus teist jõuavad täna mõnele teenistusele või osa olla vähemalt videovahendusel, kui sa koha peale minna ei saa. Väikene vaimulik mõte. Ma loen Mattuse evangeeliumit ja sel hommikul 7. peatüki jõudes need sõnad jäid vägagi mu silma. Jeesus 7. peatükis, 7. salmis ütleb, paluge, siis antakse teile. Ilmselgelt üks tuntuma idea paremini meeles olevaid kirjakohti, aga see peatükki ei hakka pihta nende sõnadega, vaid see on mäejutlus, kus Jeesus on juba õpetamas ja ennem seda vahetult ta räägib kohtumõistmisest. Ütleb niimoodi, et ärge mõistke kohut. Miks et teie üle ei mõistetaks kohut? Sest missuguse kohtuga te kohut mõistate, niisugusega mõistetakse teile kohut. Ja missuguse mõõduga te mõõdate, niisugusega mõõdetakse ka teile. Päris huvitav, kas pole nii? See on üks elu vastastiku mõjutamise seadus või külvi ja lõikamise seadus. Et mida ma elus põhjustan juhtuma kellegile? Jumal põhjustab juhtuma mulle. Mida te tahate, et inimesed teile teeksid, tehke ka neile, sest see on käsuõpetuse seadus. Või profetit ütles Jeesus, viidates selle samale jumalikule printsiibile, taeva kuningriigi printsiibile, mis meie elus toimib. Nii et, mida mina põhjustan juhtuma teistele? Jumal põhjustab juhtuma mulle. Ma olen tähele mitte, et inimesed põhjustavad juhtuma mulle, mitte mida mina teen teistele, teised teevad mulle. Aga Jumal korraldab, orkestreerib, et need samad asjad jõuavad ka minuni. Ja see on nii tõde negatiivses kui positiivses. Need mõlemad asjad on seemned, mida ma ise liikuma panen. Külv on kellegile segadust, jätan ta kuskile segadusse. Ta saru, mis toimus, miks nii juhtus, miks nii läks. Mingil hetkel lõikan ise segadust. Hülgan kedagi, lõikan hülgamist. Vean kedagi alt, petan kedagi, saan ise petetud. Mäletad Jaakobit. Jaakob pettis oma vendi, vabandust oma venda Eesavet ja vedas alt või pettis oma isa. Sai selle esmasünni ennistuse kätte ja aastat hiljem Laaban pettis teda 10 korda. Ta kõige tähtsam osa elus, ta pettis teda naistega, ta abillus vale naisega. Pärast pidi siis ekstra veel tööd tegema, et see teine naine, keda ta armastas kätte saada. Nüüd, nii et teed haiget, lõikad haiget saamist ja nii edasi. Sama on tõde positiivse asjade suhtes. Ja Jeesus ütleb siin edasi, et aga miks sa näed pindu oma venna silmas. Kui palki omas silmas, see ei pane tähele. Teiste inimeste asjade nagu õige nägemine sõltub minu nägemise korrasolekust. Ja kui palk on minu enda silmas, mu nägemine ei ole korras. Ma tegelikult ei näe korrektselt. Ma näen asju, mida pole olemas. Ma näen asju, mida kannustab hirm, kahtlused, eelarvamused, oletused, kibedus, andeks annatus, pahatuju, depressioon, halvad mõtted, vaenlase rünnakud, kiusatused ja nii edasi. Nii et minu nägemise korras olemine on eelduseks, et ma üldse korrektselt näen. Ja õiget hinnangut sa saad anda ainult siis, kui sinu enda elus on kõik asjad õieti ja kui sa ei käi armastuses, siis kõik asjad ei ole õieti. Nii et minu elu oleks korras, jumaliku korra järgi, üks asi väga tähtis peab olema minu elus paigas, et ma käin ja elan armastuses. Ja see on meie kõigi suur väljakutsegas pole nii. Käia armastuses ja õieti asju ajada selle tõttu. Nii et
Teiste väiksed vead häirivad sind tihti selle tõttu, kui sul on suured asjad enda südames lahendamata. Pinnu ja palgil on suur vahe, kas pole nii. Nii et Jeesus ütles, et sa paned täällä väikest probleemi kellegi elus, aga üks põhjus, miks sa kogu aeg neid asju märkad, on lahendamata teemad, tervenemata valusad kohad sinu enda südames. Ja tõde on, et tegemal ei ole lihtne ennast analüüsida, ennast märgata. Ja me vajame peeglit oma elus, et näha, mis toimub. Ja kui sa vajad pindu oma silmast välja võtta, siis sa vajad peeglit. Või sa vajad teise inimese abi. Kui peeglit polnud veel, siis ilmselgelt pidi keegi teine vaatama, kus see on ja proovima aidata sind. Ja sellepärast, sõbrad, meie elus peegel on Jumala sõna, kas pole. Nii kui sa loed Jumala sõna regulaarselt, see peegeldab sulle tagasi sinu asju, sinu vastavust sellele sõnaga olemis, kas ma olen või ole, kus ma olen selle asjaga. Ja kui ma regulaarselt loen ja hoian oma silmad selle peal, siis see asi hoiab silmad minu peal, kas pole nii iga päev, me vaatame peeglisse, me peaks Jumala sõna peeglisse tehdä, sest vaatame teine asi, on teised inimesed meie elus, kes aitavad meid objektiivselt hinnata, mis tegelikult toimub. Sest sa ei saa seda pindu kätte ise, kui sul peeglit pole. Ja sa vajad kedagi, kes aitaks sind. Ja sõbrad, sellepärast ma usun, et meil on üks oluline roll käia armastuses enne, kui me kellegi üle kohut mõistame. Nüüd teine kord lapse vanemana, juhina, sul on mingi vastutus, sa pead mingi otsuse tegema kellegi osas, sa pead arutama kellegi käitumist, kui sul on, ma ei tea, kus iganes kontekstis, kus sul on vastutus, aga tihti me paneme oma nina asjades, mis meisse üldse ei puutu, meil pole mingit pistmist selle olukorraga, me lihtsalt tahame kellegi üle kohut mõista. Ja Jeesus ütles, ärge mõiske kohut, et ei üle ei mõistetaks kohut. Nii et tõstame seda armastuse kraadi oma elus ja vaatame, kui palju kohtumõistmist järgi jääb. Head päeva kõigile!